Kini ko masalah gitu. Kami kayaknyo pamit. Harus pamit. Mohon maaf kesalahan. Kami stop. Kami kayaknyo stop. Si Apaik pun lah nelpon ko. Stop se lah lai. Kembali lagi bersama saya Bang Paik. Jangan lupa subscribe dan komen, like di sana. Ya, ya, mangemis. Tapi itulah bagian dari pelajaran, Pak. Pelajaran. Tantang, tantang lo di awak nah. Lah tangganyo. Ko lah batu loncatan tu. Jan jadikan kerikil. Kalau nan nyangko lah, masalah tu viral. Jadi kontroversi. Ndak ado manuju ka ciek urang, tapi model mas, untuak dibunuah tu lah. Padahal awak tujuannyo tadi cuma bahas masalah pribadi awak. Nah, pribadi awak, awak pernah lo kan semua? Ya. Awak pernah juo kan tadi? Malah hampir dibunuah urang si Jok kan? Ah, ya. Hampir dibunuah urang. Iyolah, kato cako namo e, bah tadi, awak urang Minang. Lagi yang jo gendiang tu ah. Iya. Jadi kalau awak pribadi, Bang, nak manyabuik model tu ibaratnyo, ah, ya. Sabar, bro. Kalau model tu lo respon dari famili, Bang. Tasuo dek urang, tarasai dek awak. Dek urang tasuo, dek awak tarasai. Ah, itulah tabaliak baliak. Dia apo, karajo awak, malek pernah mangaleh lauak di pasa Losong. Kan nan ototan kan pribadi awak. Ya, iya. Tapi malu kanai urang tu emosi. Tapi, Pak, jadi, tu, dunsanak, kanda, mamanda, adinda, atau sado famili dunsanak yang ado di rantau. Kami mohon maaf sabesar-besarnyo. Ko dek tim Bang Paik ko pangacuik, jadi kami dari Sapeso Family sabananyo yang mengklarifikasi masalah kontroversi apo yang viral. Ndak sabanyak tu, ampia lo sibuk. Bapo iko jadi permasalahan? Iyo. Ya, ibaratnyo apo, Bang, nak? Cubo sajolah, Bang, nak. Ibaratkan, yo, 1000 kebaikan akan kalah dengan satu keburukan. Iya, betul. Nah, selalu, di ma pun ado model tu. Kertas putih se ko bisa jadi buruak dek satu coretan. Itulah jadi, apo tu, tu? Lai niaik elok je, wak, lai masalah je kalau niaik buruak. Iya. Oh, ndak ado niaik buruak tu. Tapi kalau mungkin nan tasingguang-tasingguang tu, kalau mangecek pribadi, mereka mungkin paham gitu. Awak ko butuh konten, butuh piti. Pasti ado yang bakal manjawab, "Iyo, butuh konten batua," kecek nah. Tapi ndak harus menyudutkan, kecek nah. Iyo. Tapi yang awak bingung kini, di ma awak inti menyudutkan itu, iyo, yang bingung. Lah, bis. Kini ko masalah gitu. Kami kayaknyo pamit. Harus pamit. Mohon maaf kesalahan. Kami stop. Kami kayaknyo stop. Si Apaik pun lah nelpon ko. Stop se lah lai je. Awak harus stop mempublikasikan konten yang kontroversi tu. Tapi awak tetap lanjut. Tetap lanjut, tetap lanjut berkarya, cuy. Tapi bohong. Oh. Mambuek siapa tu, yo, anu tadi banti tadi tu. Jadi itu, kami akan perbaiki, introspeksi diri. Kalau ado kata-kata dari tim yang apo masalah, lanjutkan. Ndak, maksudnyo rubah. Iyo tu awak jadi samo tahu, samo ngarati lah. Sok ko awak buek konten khusus untuak inyo kan. Bahas inyo. Ambuang-ambuang. Jadi intinyo itu yo, kami pamit mampublikasian konten yang kontroversi ko, tapi kami akan kembali dengan karya-karya yang labiah sampah. Kalau ado masalah, apo, eh? Ado masalah apo kan? Masalah apo, eh? Yo, pokoknyo inti awak minta maaf ini nah. Iya, inti minta maaf. Tapi kok, Om? Maksudnyo, yo, awak minta maaf. Ya, selamat berhibur kembali untuk dunsanak ambo. Ambo atas namo pribadi beserta tim YouTube Bang Pai meminta maaf sebesar-besarnyo. Sebesar-besarnyo. Karena kegaduhan yang awak buek. Ah, iya. Ndak untuk yang menyinggung rantau. Kami pamit dan mundur. Padahal awak marantau lo, Bang. Atas konten itu sajo. Iya kan? Iya. Heeh. Panjang napa ya intinyo, nah? Alah, mau ucap terima kasih deh. Ya. 5 minit baru. Taruih mah nangih dah. Iko ndak pakai mic ke terang asa ko? Terang. Leh. Tapi Honda terang. Iyalah, bukan tahu. Jadi, sabananyo ko, bayo. Iko ko manambah karajo awak je, Bang. Konten tadi malam lu salasai edit ko. Ko harus edit lu kini, ko upload lu kini. Itu kepanjang, ah, pendek. Alah, tu mah. Alah. Dek kuota ndak mancukupi. Kami miskin di kampuang. Pinang sabaleh ibu matuih. Iya. Oh, jadi dia miskin mancari kontroversi, ndak? Ndak lah. Ndak. Ah, ndak. Kami miskin karya tu mangko. Jadi, alhamdulillah, nan dari rantau memperhatikan, terima kasih banyak. Sebelumnya itu ado positif negatif, ado plus minusnyo tu. Positifnyo, ambo hanyo nonton sampai habis. Tapi yo sayangnyo kan itu kan. Istilahnyo ndak lo sayang tu. Alhamdulillah, dilakak lo lah kami kan. Oh, salah, oh, salah, oh, salah. Kalau ndak ado lo tantang tu ndak iduik awak dah. Iya. Ndak manusia awak dah. Iya, iya. Tapi kalau untuk yang pribadi-pribadi yang istilahnyo yang maraso apo, tersinggung, sekali lagi kami mohon maaf dan tetap support adiak-adiak ko, adiak awak surang gitu. Abang-abang, istilah tim, kami-kami ko lah. Dari YouTube Bang Pai ko tetap support. Ah. Agiah kami ide, tolong buek yang iko, buek iko. Ah, itu nan kami tunggu-tunggu. Jadi kan ide, nah, supayo bisa menonton ndak tasinggung segala macam, iya, kan. Iya. Kami ko ibaratnyo bayi yang baru baraja bajalan. Ah. Jadi, ide kami itu ya bana dari awal memang banyak je yang mampu tu. Maraso tasingguang, baik di Facebook, WA, ado teror sagalo macam, sampai teror dibom di apo, di rumah awak. Iya. Tadi suntang dari mano? Itulah bahayanya media sosial. Itu intinyo itu sih, kami pamit mampublikasian video nan klarifikasi, video kontroversi patang. Tapi dia cari video lawak aja ya. Lawak aja. Iya. Lah, ibu ada apa jangan lah. Nah, itu ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.